Maya gwnang Apha Kaitor, nini khairokma, nini hamjakma paiphlaiya. Nwng chwngno aswk khe hamjakha Apha. Nwng chwngno aswk khe khairok Apha, nini songdari sajla Jisu Khristono rohorwi nwng chini bagwi bini thwi kwthar kochok rwkha. Bini a thwi kochokmani bai nwng ang tabuk kwthar khlaijakha, kaham hwnwi romjakha, tei majra kwrwi khlaijakha. Hakchal wngwi tongmani gana kuk khlaiwi chwng Jisuani bisingtwi khe chwng mankha. Hambai Apha Kaitor, tinini o phung kwchang jorao nini kokni bagwi, nini kokni bagwi nwng chwngno phwrwngna thangwi tongo. Nini kok kwtal bai khe nini a kok wngkha belai phan gwnang, a kok wngkha kwthang se, hallelujah. Nini thaisa thaisa kok chini langmano swlai rimano. Hallelujah. Obo kheno Subrai, chwng nini Holy Spirit bai khe chini bisingo tongwi bebakno nwng chwngno phwrwng paidi hwnwi nini thani surima yapharwi rwo kwplai Jisuni mung bai khe. Amen. Naidi, chwng obo hai kheno nugo, Kaitorni kok se yakungni chati, lamani pohor, Lobmung 119 ni 105 o obo hai kheno nugo, Kaitorni kok se yakungni chati tei lamani pohor. Hallelujah. Hallelujah. Obo hai kheno chwng nugo, Johon 1 ni 1. Kok yaphangni simino tongo. Kok Kaitor bai tongo. Tei a kokno Kaitor. Hallelujah. Aboni bagwi phaidi o swngchar juddhoni bagwi thangwi tongo. Tai khaksa hwnkha khe je mwnakjak, mwnakjak mol hamya, soitan rok, a phola hamya soitan rok bai se chwng choba nangnani thangwi tongo. Aboni bagwi nwngbo haino tabuk a choba o se bachai tongo. Khaksa digi o hwnkhe swngcharni choba, tai khaksa digi hwnkhe mokol bai nukya choba, a mwnakjak phola hamya soitan bai choba. Aboni bagwi nwng katiwi tongnani bagwi nwng sabono nang hwnwi hwnmale nwng Kaitorno nango. A baithang Kaitor se nini wngwi katimung wngwi tongnai. A baithang Kaitor se nini wngwi kwplai khe samung khlai tongnai. Aboni bagwino chwng Ephes 6 ni 10 ni simi 15, 16 porikha hwnkhe chwng belai kheno srai srai nugo. Subrai bai thansa wngwi bini phan kwrak phan bai rakdi. Naidi, Kaitor wngkha belai phan gwnang. Kaitor wngkha belai kwplai. Aboni bagwino tini nono ano sai tongo, Subrai bai thansa wngwi bini phan kwrak phan bai rakdi. Soitan phemlok khe norok kwrak khe bachai mana twi khe Kaitor rwmani bebak da seng nadi. Hallelujah. Soitan chwngno salbrumno Kaitor bai swkaknani nai tongo. Soitan chwngno salbrumno nwng kaham khe tongthung, nwng kwplai khe tongthung, abo soitan muchungjakya. Tangwi hwnle bini naharmungno nono khoknani, nono bwtharnani, nono sokomornani. Hallelujah. Soitan jephru phano muchungjakya nwng Kaitor bai kaham khe tongthung, nwng sak kaham tongthung, nwng kwplai khe tongthung, soitan muchungjakya. Aboni bagwino chwng bono sal, bo chwngno salbrumno kebengo. Aboni bagwi chwng kwplai khe tongwi manani bagwi, chwng kwrak khe bachai tong manani bagwi, tamo hwnwi sa, soitan phemlok khe norok kwchak, tamo soitan phemlok khe norok kwrak khe bachai tong manani twi khe Kaitor rwmani bebak da seng nadi. Chwng borok bai choba nanglaiya, tamo khe nokha sakni mwtai hamyarok, phiya o mwnakjak mol hamyarokni bugrarok, bokhororok tei phan gwnangrok bai se choba nanglaio. Naidi, chwng o choba sabo bai hwnwi hwnmale mwnakjak nokha sakni mwtai hamyarok, borokno chwng mokol bai nukya hwnwi sok. Hallelujah. Chwng baithang nuklaikha hwnkhe se chwng borok bai choba nanglai mano. A nukyarok bai, phola hamyarok bai choba nanglai chwng manya. Aboni bagwino baithang Jisu Khristono nango. Aboni bagwino chwng puila phaisingo nukha, a Kaitor bai, Kaitor bai tongwi bini phan kwrak phan bai rakdi hwnwi sao. Nini wngwi choba khlai sanai abo wngkha Jisu Khristo se. Nini wngwi choba khlai soknai abo bwskango tongwi choba khlainai Jisu Khristo se. Amen. Hallelujah. Abo baino Kaitorni daseng khochadi, haikhe a kena ari sokbai phuru norok kati sogwi manano. Phiya choba nanglaiwi paibo norok kwrak khe bachai tong manano. Amen. Amen. Kaitorni daseng abo sabo hwnwi hwnmale abo baithang Jisu Khristo se. Chwng jephuru chobani bagwi chwng yapri seo, chwng aphuru nugo. Khaklap katijaknai bulai proof, tai bokhorok katijaknai thupirok, tai juta, jutarok chwng kwbangma kao. Jephru soitan, haikhe ba juddo bai, juddo nanglai phuru, silairok kok phuru, jate khaklap bo kok phano abo tai nangya jat, kasilaiwi thangnai jat, abo haini bagwi chwng safety manao. Hwnkhe chwng tabuk sai manthai, nini ani safety bo jagao. Nini ani phan bo jagao hwnwi hwnmale abo wngkha Jisu Khristo o se. Amen, amen, hallelujah. Abo baino tiyar khe bachadi, bwskango kubuino khadi. kahamno khaklap katijaknai hai khe chumui nadi. Bwskango kubuino khadi, a kubui sabo hwnwi hwnmale abo baithang Jisu Khristo se. Kahamno khaklap katijaknai hai khe chumui nadi hwnwi sao, a kaham sabo hwnwi hwnmale Jisu Khristo se. Jisu Khristono nwng jephuru kamchwlwi hai khe chumui nanai, Jisu Khristono nwng jephuru thupi hai khe katijaknai hai khe nwng chubui nanai, aphuru jeswk phano Soitan horni makal kokdi, norok kati sagwi tongwi mannai hwnwi sao. Kha kwchang rwnai kothoma kahamno sana bagwi tiyar wngmano yaklap hai khe kadi. Amen. Kha kwchang rwnai kothoma kaham sanani bagwi yakungo yaklap hai khe kadi hwnwi sao. A kothoma kaham abo baithang Jisu Khristo se. Jisu Khristoni kokno sanani bagwi, Jisu Khristo bai tongnani bagwi tamo hwnwi hwnmale bini kokno chwng yaklap hai khe kadi hwnwi sao. Aboni bagwino chwng nukha Kaitorni kok se yakungni chati tei lamani pohor. Amen. Poitono pui hai khe twimang tongdi, amo baino Soitan aswk hor gwnang makal kongmarokno norok kati sogwi mananw. Chwng poito khlaima bisingtwi khe Kaitorno chwng chini bisingo tonma bai khe tangwi hwnmale Kaitor nini ani bisingo se tongna muchungjago. Kaitor nini ani bisingo se yarwng surnani muchungjago. Aboni bagwino chwng Revelation chapter 3 verse 20 rogo nugo. Kaitor nwng bai se tongnani muchungjago. Kaitor nwng bai se chanani muchungjago. Bebak jorao bo nono yakarya, bo nono khibiya. O swngchar mol hamya, mwnakjak, juddo wngwi tongphuru chwng a Kaitor bai tongkhai simi se nwng kwplai khe tongwi mannai. A Kaitor bai tongkhai simi se nwng kwplai uanayaui tei belai phan gwnang khe nwng tongwi mannai. Amen. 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 Aboni bagwino sao, norok wngkha o swngcharni som, norok wngkha o swngcharni cha. Hallelujah. Nwng tabuk haino mone ta khlai di, nwng ereng ereng ya, nwng kebel ya, nwng phan kwrwi ya, nwng belai phan gwnang se, nwng belai kwplai se. Hallelujah. Nwng belai phan gwnang se, kwplai se. A pohor se nwng, pohor jotoni nukhungo no nango, som jotoni nukhungo no nango. Nwngbo aphai kheno basa siri, pohor hai khe kwchwngwi chwng siri. Hallelujah. Kwchwngwi chwng siri, je jagao pohor tongo, aphuru mwnakma kwmawi thango. Aboni bagwino Elembago swrai swrai khe sao, khoroksa swk Khristo Jisu bai thansa wngkha khe, a borok kwtal wngo tei kwcham kwmawi thango. Hallelujah. A kwtal bobo hai hwnwi hwnmale abo wngkha pohor. A pohor sabo hwnwi hwnmale abo wngkha Jisu Khristo. A katimung sabo hwnwi hwnmale abo wngkha Jisu Khristo. Amen. Phan gwnang kuk kok biti rwnaisa, kwmama singsa, uanama singsa, kwplai bugra abo wngkha Jisu Khristo se. Amen. Amen. Hallelujah. So belai kheno hambai tinini o phung kwchang jorao Kaitorni kok chini bisingo chwngno yapharkha. Abo hai khe chwng Kaitorni kok bai chwng jephru tongnai, chwng aphuru no kwplai khe tongwi mannai. Tangwi jephru Kaitorni kok chini bisingo kwrwi, aphuru chwngno Soitan rok phai cheklek phainai, chini bisingo phai mwsa phainai, aphuru kwbangma bemar hamya, tekto, jwngjal, abo hai rok phai sok phainai. Soitan abono muchungjago, nwng Kaitorni kok bai tongwi ta manthung, nini bisingo Kaitorni kok ta tongthung, nwng Kaitorni kok ta khwnathung, khwnaui ta manthung, nwng muktwrwi phaithung, ta bujithung, abo Soitan muchungjago. Phaidi, nwng muktwrwi thangwi ta tongsidi. Khunju kwkrwk khe Kaitorni kok bai nwng yapri sesidi. Amen. Hallelujah. Tinini bagwi aswkno se thung, Kaitor jotono hamari khlaithung. Amen.